Arkadaşlar hepinize merhaba. Cepmarket.com.tr YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Teknik servisimize Xiaomi cep telefonu geldi. Kullanıcı dün akşam cihazını suya düşürmüş, sıvıya düşürmüş. Telefon sorunsuz bir şekilde kullanabiliyor. Ancak telefon suya düştüğü için bakın şöyle arka kamera camında sular var. Şu üç gözde. Buhar var, sıvı miktarı var. Sıvı parçaları var. Birazdan teknisyen arkadaşımız cihazın arka kapağını sökecek. Kameranın üzerindeki kamera camının içindeki suları temizleyecek. Hep beraber izliyoruz.